Урамра кӗркунне, ҫанталӑк сивӗтсех пырать. Хваттерсене тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ӑшӑпа тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш Енре ҫывӑх вӑхӑтра хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланать. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленнӗ-и, сивӗ кунсене республика кӗтсе илме хатӗр-и? Ку ыйтӑва эрнесерен ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗмӗшле 2022-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре ӑшӑ тата вӗри шыв пӑрӑхӗсене улӑштарассипе 8 проект пурнӑҫланать. Ҫӗмӗрлере харӑсах 6, Куславккара 2. Вӗсен тӑршшӗ 60 ҫухрӑмпа танлашать. Ҫак курӑмлӑ проектсене ӗҫе кӗртме 1 миллиард та 208 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗмӗрле, Куславкка тата Улатӑр хулисенче коммуналлӑ инфратытӑма ҫӗнетеҫҫӗ. Асӑннӑ объектсенче ӗҫ хӗрӳ пырать пулсан та хутса ӑшӑтас ӗҫе вӑхӑтра пуҫласса шантараҫҫӗ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Республикӑри пӗчӗк хуласенче ӑшӑ пӑрӑхсене тата блокпа модульлӗ котельнӑйсене ҫӗнетес ӗҫ вӗрет. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2022-24-мӗш ҫулсенче 3 миллиард ҫурӑ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех ҫулталӑк вӗҫӗччен 1 миллиард тенкӗлӗх 8 ҫӗнӗ блокпа модульлӗ котельнӑйсене ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене вӗҫличчен хваттерсене ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерекен подрядлӑ организацисем кивӗ схемӑпа ӗҫлӗҫ. Хыҫҫӑн ҫӗнӗ хатӗрсемпе ҫыхӑнтарӗҫ. Мария Шагарова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.